Yadiastun nenten prasida katambenin saha mawali kenak sakadi anak alit sane tiosan, potensi saking anak Down syndrome patut kalimbakang becik mangda prasida mandiri saha madue prestasi. Sakadi sane kabaosang Ketua POTADS Bali, Evelyn, ring pakeling Down syndrome. Manut Ketua Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome, POTADS Bali, Evelyn, ring Bali wenten langkungan ring 100 diri anak alit berkebutuhan khusus sane keni Down syndrome. Manutnyane, Down syndrome nenten pinaka pinyungkan turunan, nanging pinaka kelainan kromosom. Parindikan puniki prasida kauningin ring pangawit ipun mobot malarapan antuk prenatal screening. Yayah rena sane madue anak alit Down syndrome mangda prasida lascarya saha digelis nglaksanayang pangupaya sane prasida kalaksanayang sakadi terapi wiadin sane tiosan. Nanging yening yayah rena ipun pelapan, potensi sane kaduenang anak alit sane Down syndrome prasida kalimbakang becik. Down syndrome berkembang menjadi normal, tentu saja saya katakan tidak bisa. Nah, apa yang bisa? Kita bisa memaksimalkan potensi mereka sebagai pribadi yang mandiri. Jadi, kita bisa membekali mereka untuk hidup mandiri, bisa juga berprestasi. Tentu saja bukan berprestasi di bidang akademis, tetapi mereka bisa berprestasi di bidang kesenian dan olahraga. Sudah banyak yang berprestasi, anak-anak Down syndrome, baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Orang tua yang memiliki anak-anak berkebutuhan khusus, terutama Down syndrome, harus, apa namanya, bisa lebih sabar dalam mendidik anak-anak itu. Jadi, apa yang sudah diterapkan di sekolah dalam terapi itu bisa diterapkan di rumah. Kadang-kadang agak kesel, capek, gregetan gitu. Tapi biar gimana itu adalah titipan Tuhan. Jadi kita harus kuat, sabar, tabah, terus melatih mereka. Anak alit sane keni Down syndrome taler prasida madue prestasi sajabaning ring akademis sakadi ring kesenian miwah olahraga. Reraman ipun kaaptiang sabar sajeroning ngicen tuntunan. Yayah rena mangda kayun nyarengang anak alit sane Down syndrome mapagubugan sareng anak sane tiosan. Eka Yana, Bali TV.